àrídùnnú ọkọ ni mo fẹ́ o àrídùnnú ọkọ ni mo fẹ́ ọkọ tí ń tọ́jú aya bí ẹyin ojú ọkọ tí ń gbá aya gẹ́gẹ́ bí àwo táǹgàrán pàǹpálá ṣe bí aṣọ́rò bí agbọ́n ìyẹn kì í ṣọ́kọ abúramúramù bí olólà ìdú èmi ò fẹ́ ọkọ tí ó ṣe bó ṣàbúrò ṣe bàbá ni mo fẹ́ àrídùnnú ọkọ ni mo fẹ́. bí gbogbo ọkọ bá rántí pé gẹ́gẹ́ bí ẹ́ńjìnì ìgbàlódé lobìnrin ni tó jẹ́ pé bó o bá ṣe tọ́jú ẹ̀ṣìkẹ́ ẹ̀ tó ní ṣe é ṣiṣẹ́ fún ni bóyá kò bá má sí wàhálà àní bí gbogbo ọkùnrin bá rántí pé másùmátò obìnrin ìyọnu ló ń kọ́ bá ni ni wọn ò bá ti dá pápọ̀ lọ́mú mi àmù kó tẹ́ ẹ lọ́rùn owó gbígbóná ń bẹ lára ọkùnrin tóbìnrin nìkan là ń rí wí àrídùnnú ọkọ irú ọkọ wo gan là ń pè lárídùnnú mélòó ni tayatọ́ máa ń rídùnnú nínú ẹ̀yìn ọkọ wa àrídùnnú ọkọ ọ̀rẹ́ ṣe ọ̀rẹ́ lọ́nà ọ̀rẹ́ ń dalẹ̀ ọ̀rẹ́ àrídùnnú ọkọ látọwọ́ Adúrẹ̀mí Ọlọ́rẹ̀ tó ṣe sinimá ìyàwó Èkó nìyẹn Rasram Office and Marketing Nigeria Limited ní 145 Nabi Àtíkù Street Ìdúmọ̀tà ló ń pè tó ń tà á àrídùnnú ọkọ.